Six, yeah, go. They don't bolt the yard back. On täna asumas siis nii maratoni distantsile kui ka 6 tunni tonn ja vaatame siis seda Hästi okay. Olete valmis veel vastu pidama siin ja kui kaua järgmiste tundide vältel võiks Eesti viisse lugu selleks sõlt ja burning. No selge on see, et mis põleb rasva põletavad täna maratonarid siin selline. Tõesti. Võtame siit võib-olla ka siiri siis järgmisele. Tähtud 120 ringi läbitusi, et Reinugi on enam kui pool distantsist juba seljataga ja tema on oma elu 336 tempoks 10,9 km tunnis. Ja naistegi võitja aeg, kellest oli siis Rootslana. Ma tõuvad see huomel, et me ja tema praegu 6 tundi konkurentsis tult kiireid. Juhlimas seda distantsi.